Hamzakna sheleke ta hamzakdi ana sajagya ke sawai rita bugno bukha bai kok shanani musungya hinke ta sadi aro shelejitai noni kebo hamjakdi hinai sawai tongya noni kebo jur khlaiye hamjakdi hinai sawai tongya noni kebo jabardasti khaiye amai kok shadi hinai sawai tongya ning asuksi hamjanani musungya hinke tamni le aro hamjago hinai sawai tongba ning asuksi kobi bukharinani musungya hinke tamni le riwai tongba nono ang to aro hamjakdi relationship o habdi hinai sawai tongya ble nini life nini marji ta ning hamjaknani no musungya hinke sawai rita sikangno ang nono hamjak mangala hinai abo kashi sikon sakok sanani ba tamo ongba naidi tabuk nang bojala ang bo kosto khanadi ang nono srai sawai riwane tabuk no sawai riti ning ano sajagya ke ani bo time krei nang bai time pass khaijaknani jodi nang saragya hinke ang sawane khanadi nini bo kaham ani bo kaham tamni hinke je jagao kni hamjaknai ni bisingo se kono hamjakma gri hinke romdi nang ano tabuk sajagya ang jagai direk salai tongo o relationship o ang simisinono hamjakma riwai tongo nang kheri siriya hinke abono kaisa kok nang asukse o sikon sasa kok no saragya ano sajagya hinai angno sawai risiwane khanadi tinni simi ang nang bai mungsa kre abono final kok break up hinke bayap song norok no ang sana musungo o seri ni bisingtei norok no kebo hamjago hinai propose khaika eba raibai engei norok no kubuni borok bai thepanani naikha afru norok sajagya ke sajagya sawai ridi borok no norok sajagya tetei haino wanchuge babi relationship ya pri barok khai ulor problem phainai abo norok bo kaham ke no sawai mano inke khakhlayo norok bujiwai sawai man khana hinai inke jodi se ani o sikon chasa channel no tabu bo norok subscribe khai ko hinke subscribe khai ridi te bell icon no sinai all option no rinani tapokdi norok ni aro sikang no video kotalni notification soginani bagai hambai